nga lu ai laban nhtoi rai u ga. Tsawra ai ma ni e, nanhte hte hkrum zup lu ai majaw, grai kabu ai. Dahpawt, sarama ni jawm sharin la na ga baw gaw, tengman rap ra ai sak hkrung lam ngu ai re. Shawng nnan sharin ten hpe grai nhpang shi yang, akyu shawng hpyi la ga i? Gai, ma ni, kyu hpyi la ga i? Ma ni hpe tsawra ai hte shaman ya nga ai Wa Karai Kasang e, dahpawt, online hku sharin nna, hpung jawng sharin lamang hta, Wa Karai Kasang lawm ya ai hte shaman ya mi law. Dahpawt sharin na ga baw hte maren, ma ni hkan nang hkan sa let, dai mungga hta galu kaba wa lu mu ga, shaman ya myit law. Madu Yesu a amying ningsang hta kamhpa let kyu hpyi ap da ga ai law. Amen. Tsawra ai ma ni e, mahkawn shawng sharin la ga i, sara num ni shawng kalang hkawn dan na yaw. Ma ni e, sara sara num ni kama ka dan na re yaw. Ngut ai hpang gaw, manang ni, sara sara num ni, ma ni gaw rau sha bai jawm ka na re yaw. ni mahkawn mung sharin la ngut sai majaw, Chyum laika bai shakrai ga i, sara num kalang hti dan na yaw. Ja Chyum ga, Yehowa gaw n man ai joi jang hpe matsat nna, tengman ai joi si hpe ra sharawng nga ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 11, daw kaji 1. Gai, ma ni sara num sharin ya ai hpe hkan tsun ga i? Ja Chyum ga, Yehowa gaw n man ai joi jang hpe matsat nna, tengman ai joi si hpe ra sharawng nga ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 11, daw kaji 1. Gai, ma ni sara num hte rau hti ga i? Ja Chyum ga, Yehowa gaw n man ai joi jang hpe matsat nna, tengman ai joi si hpe ra sharawng nga ai. Ga Shagawp laika, daw kaba 11, daw kaji 1. Ma ni grai ram ai. Tsawra ai ma ni e, sarama ni, mahkawn ni hpe mung sharin la ngut sai, Chyum laika hpe mung hti shakrai ngut ai hpang gaw, sarama mabyin langai tsun dan na yaw. Sarama ni a Jinghpaw mungdaw kaw e, n tara ai majan byin taw ai. Dai majan a majaw, mung shawa law law gaw, hpyen yen tsinyam tsindam hkrum sha nga ai re. Dai majaw, shadang sha lasha Pawlu hte shayi maji Sengnu Pan ngu ai yen gaw, hpyen yen kanu kawa ni a shim lum sim sa ai nta wa lam lu na matu hte, shinggyim nau nna karum ning tum ai lam n jahkring kau na matu, hpyen yen ramma ni hte rau hkrang shala htawng madun ai magam bungli hpe woi awn lai wa ma ai. Ndai lam a majaw, asuya hku nna tara je wat let, 2019 ning September 2 ya shani htawng 15 ya jahkrat kau ai re. Dai majaw, shadang lasha Pawlu gaw, ndai zawn tara dawdan ai gaw, n tara ai hta n-ga, asuya a tara gaw n rap ra ai hte, hten taw sai ngu ai kumla hku nna, tara agyi hpe joi jahten kumhpa sa jaw sai re. Dai majaw, tara agyi wa gaw grau pawt nna, shata masum hkyuk htawng kaw matut rawng na hku tara dawdan kau ya ai. 2019 ning September 2 kaw nna, 2019 ning December 16 ya shani du hkra, tengman rap ra lam a matu, gwi gwi hte sharen da hkrum sai re. Tara agyi hpe joi jahten kumhpa jaw ai mabyin gaw, mauhpa mabyin langai byin tai wa sai. Shadang lasha Pawlu gaw, tengman rap ra ai lam hta gwi gwi tsap ai majaw, rim sharen kau ai hkrum tim, shi a galaw ai magam bungli gaw, masha law law hpe nhtoi byin shangun sai re. Dai zawn, Chyum laika hta, Israela amyu masha ni a manghkang law law hpe tengman rap ra ai hku hparan dawdan ya ai, myihtoi num tara agyi Debora a lam hpe mung jawm yu la ga i? Tara agyi ni a prat ten hta, myihtoi num Debora gaw Ehprim bum ga na, Rama hte Bethela lapran na, Debora ngu ai namhtan hpun nhpang e, Israela amyu masha ni a manghkang law law hpe tengman rap ra ai hku tara jeyang ya wu ai. Myihtoi num Debora e, anhte a manghkang hpe naw hparan ya rit law. Kai kai, tsun yu rit, tsun yu rit, na manghkang hpe. Moi, ji woi ji wa ni a prat kaw nna galaw lu galaw sha ai anhte a lamu ga htingbu htingra ni, dai ni ja gumhpraw lu ai sahti kamyi ni, lamu sun, kumshu sun hkai na matu zing la kau ya masai. Tengman rap ra ai hku naw dawdan hparan ya rit. Manang ni e, lamu ga madu ni gaw, myihtoi num gaw lamu ga de seng nna sa shawk ai nga rai nga, anhte mung kumhpaw kumhpa, ja gumhpraw lang na he, myihtoi num kaw sa yu ga. Sa na re, sa na re, ndai prat hta gaw ja gumhpraw hpai di sa yang yawng mai byin ai, sa ga, manang wa sa ga i? Re, re, teng dik sai, sa ga. Sa. Myihtoi num e, lamu ga de seng nna sa shawk ai nga anhte na lu ai. Ndai manghkang re n hparan shi yang, anhte a kumhpa naw hkap la ya rit. Ndai manghkang de seng nna, kadai na kumhpaw kumhpa mung ngai n hkap la lu na nngai. Ndai mu hpe tengman tara rap ram ga tsap na she ngai dawdan hparan mat wa ya na nngai. Chyeju hte ndai kumhpaw kumhpa ni hpe bai la mat wa mu. Myihtoi num Debora gaw Karai Kasang sharawng awng ai hte maren, masha e jaw ai sake manawn hpe n marin ai sha, tengman rap ra ai maga de gwi gwi tsap let, n tara ai hku zing hkyen ai lamu ga manghkang hpe n zing lu hkra, tara rap ra ai hku dawdan ai majaw, lamu ga zing na magam bungli n awng n dang mat ai. Ngai tengman ra, masha ni ngai hpe kam nga, ngai san seng ra, ngai hpe yu ai wa nga, ngai sumrawng ra, bungli galaw na law nga. Myihtoi num Debora e, n tara hku na hkrum sha taw nga nye a manghkang hpe naw hparan ya rit law. Kai, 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 tsun yu rit, tsun yu rit, na a manghkang hpe. Ngai na hkauna hpe shap galaw ai wa, mam pru yang, mam hteng ya na, nga na, ya mam pru yang gaw n hteng ya, shi mahkra dut sha kau ai. Ndai zawn re na, n tara hku na ngai hpe dang sha taw nga ndai manghkang hpe naw hparan ya rit law. Nang hpe maw sha dai num dai hpe sa woi wa yu rit. Mai sa. Debora gaw manang wa a hkauna shap galaw nna, mam pru wa ai shaloi shap jahpu n jaw ai sha, n tara ai hku maw sha kau ai wa hpe, 40 jaw na, ngu na ga sadi jaw da ai hta, htam mali bai wa u ga, ngu nna tengman ai hku dawdan ya wu ai. Dai zawn, myihtoi num tara agyi Debora gaw, Israela amyu sha ni a manghkang law law hpe tara rap ra ai hku dawdan ya nga ai. Gai, ma ni, Chyum laika kaw na tengman rap ra maga de tsap na tara jeyang ai myihtoi num Debora a lam hpe mung na la ngu sai. Matut na sara ma nanhte hpe maumwi langai bai hkai dan mat wa na yaw. Kalang mi na gat dut sha ai num langai mi nga ai. Shi gaw ndai zawn joi si kaba ai hte masha ni kaw na, nai ni, mahkri sum ni, yang yi ni hpe sa sip la ai. Rai tim, shi bai dut sha shaloi gaw, ndai zawn re ai joi si kaji hte sha bai dut sha ai. Dai zawn shi gaw amyat law law sha nga lu ai. Lani mi na nhtoi hta, shi gat dut nga ai shaloi, shi na shawng de masha grai chyat ai majaw, shi hpang de e gat mari masha langai mi gaw gat mari na matu sa tsap nga ai. Dai shaloi, gat num a saboi npu e joi si kaji kaba lahkawng nga nga ai hpe sa mu hkrup ai. Rai tim, gat dut ai shaloi gaw, gat num gaw joi si kaji hte ha gat dut ya ai hpe mu hkrup ai. Dai shaloi jang, kalang ta, gat mari masha gaw gat rung de sa na, "Sa wa yu myit law, ndai wa gaw n tara ai hku amyat law law sha na, masha ni hpe gat dut ya nga ai," nga na sa shawk ai. Dai shaloi gat rung na ni mung kalang ta sa wa na, sa jep yu ai shaloi gaw, kaja wa sha, joi si kaji kaba lahkawng hpe sakse sagan hku na sa mu ai. Dai ten kaw na gat num hpe gat dut na ahkang n jaw mat ai. Dai majaw, n tara ai hku, n tengman ai hku, amyat law law sha na gat dut sha ai majaw, gat num wa gaw kaya kaba mung hkrum mat ai, gadut sha na ahkang mung n lu mat ai. Tsawra ai ma ni e, tengman rap ra ai sak hkrung lam gaw, Karai Kasang sharawng ai sak hkrung lam re ai majaw, anhte ma ni mung, tengman rap ra ai sak hkrung lam hta e hkawm sa lu na matu, ga sadi ga shagawp hpe jawm la ga i. Sara num shawng kalang mi hti dan na yaw. Ga baw gaw man ai joi jang, rung rai manu sawn gin jang, shadawn shadang, joi jang lang, shinggyim masha a manu, tengman dinghpring ai hpe yu, n teng n man ai joi si, hkrat sum nhpang, na sari, tengman dinghpring lam shagreng, n man ai dang nang hkum hteng, tara nlang sat lawat, Karai a man matsat shabat, shinggyim wuhpawng shagu hta man ai joi jang hpe lang ga. Gai, ya gaw ma ni yawng sara num hte arau jawm tsun ga i. Man ai joi jang, rung rai manu sawn gin jang, shadawn shadang, joi jang lang, shinggyim masha a manu, tengman dinghpring ai hpe yu, n teng n man ai joi si, hkrat sum nhpang, na sari, tengman dinghpring lam shagreng, n man ai dang nang hkum hteng, tara nlang sat lawat, Karai a man matsat shabat, shinggyim wuhpawng shagu hta man ai joi jang hpe lang ga. Ma ni ndai hkyingtan hta gaw anhte alu hpe hta shinggyin la ga. Anhte hta shinggyin da sai alu hpe rau sha akyu hpyi ap nawng ga. Tsawra ai Karai Kasang Wa e, anhte ma ni rau sha rai na me, Madu Karai Kasang Wa a chyum mungga ni hpe rau sha sharin hkam la lu ai majaw, chyeju dum ga ai law. Ndai zawn na Madu Karai Kasang Wa a chyum mungga ni hpe sharin hkam la ai hkyingtan hta, anhte ni alu ja gumhpraw ni hpe mung la sa ga ai. Ndai alu ja gumhpraw ni hpe Madu Karai Kasang Wa hkap la nna shaman ya nga rit. Anhte ndai jaw bang ai marang e mung, hpang de mung grau nna, lu jaw, lu sak jaw ap nawng ai ni tai sa wa lu hkra mung, Karai Kasang Wa kaw na shaman chyeju jaw ya nga rit. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi let, ndai alu ja gumhpraw ni hpe sak jaw ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ma ni hpe tsawra nna, lata mara shaman ya, dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawang myit, dai Chyoi pra ai Wenyi a lam madun lam woi ya hte galu kaba ringchying gan ga ai chyeju akyu ara ni gaw, KBC online hpung jawng sharin lamang ndai ntsa e mung, ndai sharin hpawng ndai mungga hpe madat hkam la nga ai ma ni langai hkrai asak hkrung lam hta, madat hkam la sai mungga hte maren, tara rap ra tengman ai dinghpring ai asak hkrung lam hta hkawm sa nna, chyeju wunli hpring tsup ai kashu kasha ni tai wa u ga hte, ndai lamang hpe woi awn nga ai sara num ni, sara la ni, shang lawm nga ni langai hte langai a ntsa, dai Madu kaw na ringchying gan ga ai, ngwi pyaw ai, simsa ai, awng dang ai chyeju gaw ya kaw nna ban hte ban, ban hte ban, ban hte ban a ntsa tutnawng e, anga nga nu ga law. Amen. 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 Tsawra ai ma ni e, hpang na bat hta bai hkrum ga i. Ngai tengman ra.